K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq taak'ulunq chaq li K'ajolb'ej sa' li xnimal xloq'al rochb'eenaqeb' chaq chixjunileb' li x'ánjel, toja' naq taak'ojlaaq sa' li xloq'laj k'ojarib'aal. Chixjunileb' li tenamit talaje'ch'utub'aaq chiru ut taarisi li junch'ol sa' xyanqeb' li junch'ol chik, jo' laj k'aak'alenel ketomq narisiheb' li karneer sa' xyanqeb' li chib'aat, ut tixk'eheb' li karneer sa' xnim uq' ut eb' li kok' chib'aat sa' xtz'e. Toja' naq li rey tixye reheb' li wanqeb' sa' xnim uq': Kimqex laa'ex osob'tesinb'ilex xb'aan linYuwa', eechanihomaq li nimajwal wankilal kawresinb'il cho'q eere chalen chaq sa' xk'ojlajik li ruuchich'och'. Xb'aan naq xintz'okaak chaq ut xineek'e chi wa'ak, xchaqik we ut xek'e wuk'a', xinsik' wochochnaal ut xineek'ul sa' leerochoch, xintusq'i ut xineetiqib', xinyajerk ut xineerula'ani, xinwank sa' tz'alam ut koxineeril chaq. Toja' naq te'chaq'oq li tiikeb' xch'ool: Qaawa', jo'q'e tab'i' xatqil chi tattz'okaaq ut xatqak'e ta chi wa'ak? Malaj xatqil chi taachaqiq aawe xatqak'e ta chi uk'ak? Jo'q'e tab'i' xatqil chi maak'a' aawochochnaal ut xatqak'ul ta qik'in, malaj chi t'ust'uukat ut xatqatiqib' ta chaq? Jo'q'e tab'i' xatqil chi yajat malaj sa' tz'alam ut koxatqil ta chaq? Cha'qeb' re. Ut li rey tixye reheb': Relik chi yaal ninye eere, jo'ch'inal jo'nimal xeb'aanu chaq reheb' linkok' iitz'in a'in q'axal kok'eb', we laa'in xeb'aanu chaq. Toja' naq tixye ajwi' reheb' li wanqeb' sa' xtz'e uq': Elenqex chiwu maa'usilanb'ilex, ayuqex sa' li xam li ink'a' nachupk, kawresinb'il cho'q re laj tza ut eb' laj k'anjel chiru. Xb'aan naq xintz'okaak chaq ut ink'a' xineek'e chi wa'ak, xchaqik we ut ink'a' xek'e wuk'a', xinsik' wochochnaal ut ink'a' xineek'ul eerik'in, xintusq'i ut ink'a' xineetiqib', xinyajerk, xinwank sa' tz'alam ut ink'a' xineerula'ani chaq. Toja' naq te'chaq'oq ajwi' eb' a'an: Qaawa', jo'q'e tab'i' xatqil chaq chi tattz'okaaq, chi tatchaqiq aawe, chi maak'a' aawochochnaal, chi t'ust'uukat, chi yajat malaj sa' tz'alam, ut ink'a' xook'anjelak chawu? Cha'qeb' re. Ut a'an tixsumeheb' ut tixye: Relik chi yaal ninye eere naq jo'ch'inal jo'nimal ink'a' xeb'aanu re junaq reheb' a'in li q'axal kok'eb', chi moko we laa'in xeb'aanu chaq. Ut te'xik eb' a'in sa' li tojb'amaak chi junelik, ut eb' li tiikeb' xch'ool te'xik sa' li junelik yu'am. Raatin li Qaawa'.